Сехте превейтне, ёрокофтне ды сехте паро Саранск ошонь школасу тонафтницятне сцена лангсот. Синь ютызь весе пелькстамонь пирявкснэнь. Ульнесь а шожда. Ялатеке эйкакшненень удалась весементь топавтомс истя, кода эрявсь. Ды вана сон, учовикс, талновтыця шкась, финалось. Колма шит, кода уже корхнеме, колма шит шабатне пялькстсть фкя-фкя мархта. Ульсть кочкафт 10 инь ёню, талантливай шабат, конат няфтезь эсь маштомшиснон, эрекшиснон, конат няфтезь пряснон творческай сторонаста. И 10-ть эзда лисенсть школатне, те 12-це школась, 20-це школась, 38-це школась, 9-це школась и лия школатне. И течи, конечно, жюрити ульсь стака кочкамс инь талантливайть, да, синь сембе талантливайть, тяфтама шабат ашельхть, конат аф талантливай, аф ёню, синь састь именно тяфтапне те пялькстомати. Жюрити ульсь, конечно, стака, но всё равно баллхнень вельде, эрь жюрить ульсть сонцень баллонзон. И не баллхнень вельде кочкавсь инь талантливайсь, инь ёнюсь, инь откерсь, творческайсь, и течи вот сонь лемоц тяса кармай азовома. Сехте паро тонафницянь лементь яволяфтомадо икеле жюринтень сави максомс питне, баллт, меельце пелькстамонь тевентень. Секс мекс тедиде пелькстамонь темась алтазь Ине войнань изнямонь 75 иетненень. Тонафницятненень эряви пачтямс аволь ансяк эсест содамочист кувалма, истя жо анокстамс материал седе, кода войнась токизе синст кудораськест. Течи нинге ётафтови оцю выставка, коса шабатне кармасть корхтама войнань темать колга, и синь работасна, лэпбуксна те выставкаса, и эрь тонафтысь азонды, кода сонь атяц, бабац ли воявась, кодама киге ётась. Вот тень колга кармасть шабатне, конечно, корхтама тячи вот те выставкаса. Няфтемасонть эсест важодемаст невтить ламотне, мик сетнеяк, кие эзь юта финалс. 36-це школасо содамочинь саицясь Андрей Васин 10 паро ды ёроков тонафницятнень юткс эзь сова. Ансяк сон пря а чави, весемесь икеле, корты цёрынесь. Лэпбуконь анокстамсто сонензэ савсь ламо ды кувать кортамс малавиксэнзэ марто, зярыя шкань перть аштемс архивсэ. Виев тонафницятнень марто теевсь содавиксэкс ошонь прявтось Пётр Тултаев. Мон арсян, што минь иденьке эйкакшеньке пек ёнюфт и смузюфт. Минь сидеста корхнетяма, што вот тяниень од ломаттне аф стамот, кода минь, аф кулхцондыхть, тейст мезьге аф эряви, аф содасазь, кода эрясть-ащесть синь алясна, атясна. А вот те течинь выставкась няфтьсы, што синь пек крхкаста и пек мель вельде тонафнесазь и содасазь историять. И вот мзяра тяса минь 45 школа няфтсь, и эрь школать ученикоц корхтай аф войнать колга тяфтама, а сон корхтай войнать колга эсь атянц, алянц кувалма или атянц, атянц колга. И содавикс корхтай, вот, содасы, што кода эрясть-ащесть. И те пек кенярьфти, сяс мес те корхтай сянь колга, што вот лятфтнематне се пингтнень колга, те вот стака пингтнень колга ванфтови. И мондейне арам, вот минь сейчас вот мяленьке ули, чтобы вот те вот лэпбукне, кода синь корхтайхть, минь кяленьке кавшарфтови, а тест тяфта, ну, катк тяфта кармай, катк тяфта. Те эряви сяда сидеста няфтнемс и тянь колга корхнемс. Цётамотнень коряс сехте паро 2020-це иень тонафтницякс кармась улеме 20-це гимназиянь цёрынесь Артемий Хрущалин. Самай сонензэ сави уш ней, тедиде, даволковсто, пелькстамс республиканской этапсо. Елена Слугина, Игорь Гангаев, «Од пинге».